Nyob zoo cov niam cov txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Nyob li ntawm thaj duab nej pom no na, no ces uas nws tsis yog lawv tawm tuaj teev ntuj lossis yog lawv sawv ua vaj voog li no es lawv pe hawm Vajtswv lossis yog teev ntuj ua ke lossis yog teev dab, nws tsis yog na. Kuv xav muab qhia nej hais tias ntawm no yog ib lub xab mab khoom lag luam, mas lawv pab no sib hlub cuag li kwv tij thiab lawv ua lag luam cuag li kwv tij. Lawv yog ib co koom haum lag luam hu ua, yog yuav muab hais ib tug ntawv zuj zus kom nej qhaub cai no ces yog REI, yog Real Estate, nim no uas institution, los yog investor na. Yog ib co nab loo thoo rau lag luam vaj tse av liaj teb tej yam zoo no yom na. Mas nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no no mas peb Hmoob mas peb tsis paub lag luam zoo. Tej tug ces yus muaj ib ob puas dollar nyob hauv hnab ris xwb, los yog ib ob txhiab dollar xwb ces yus xav hais tias yus loo thoo tsis tau, ua tsis tau lag luam dab tsi lawm na, yus xav li ntawd. Tej tug twb ho muaj ob peb puas txhiab los nws twb hais tias nws ua tsis tau dab tsi lawm thiab. Tab sis koj sim cia mej, thaum koj muaj nyiaj ob peb lab kiag los koj tseem mloog zoo nkaus li koj ua tsis tau dab tsi thiab. Vim rau qhov tias koj yog koj xwb ne, koj twb tsis muaj kev hloov koj txoj kev xav thiab koj twb tsis muaj kev koom xab mab khoom nrog neeg ua lag luam nyob hauv lub ntiaj teb no li pab no na. Nej ntsia lawv cov no na, lawv cov no muaj tus muaj muaj, muaj tus pluag pluag, muaj tus nyob nruab nrab na, muaj tus ruam tus ntse sib xyaw pes daws. Tiam sis lawv yog koom haum real estate organization los yog investor na. Ces cov no mas yog ib co koom haum uas lawv maj mam nim no huam sob, sib hwm sob ua ke, ces lawv loo thoo no ke, ces lawv pib muaj noj muaj haus. Tam sim no kuv pom Thaib teb lawv twb pib xyaum, nyob hauv Nplog teb twb pib lawm thiab, twb muaj, kuv twb ntsia no kuv twb pom tib si na. Nyob tam sim no nej pom nyob hauv Nplog teb ces cov koom haum lag luam lab xa nam npam no twb tuaj li ntau lub rau hauv, es twb tuaj puab cov tsev siab siab. Tam sim no ib txhia mus thaij thaij duab nyob rau nram Vias Cas ne yom, ces yog xab mab khoom lag luam ntuj cov no na. Mas los rau lub caij no cov ua tsov ua rog nws kuj ua nws na, cov yuav sib ceg rau leej twg nws sib ceg nws. Tiam sis mas qhov tseem ceeb tshaj plaws ces nws yog kev noj kev haus thiab nyiaj txiag thiab kev lag kev luam xwb na, es kuv qhia rau nej li ntawd. Haiv neeg twg tsev neeg twg thiab pab neeg twg, pab xum thaum twg es yog tsis tham txog nyiaj txiag kev noj kev haus thiab kev lag luam ces haiv neeg ntawd thiab tsev neeg ntawd nws poob qab, tus tib neeg ntawd tus thawj coj ntawd nws coj nws cov neeg mus rau txoj kev ploj kev plug thiab kev tuag na. Es kuv qhia rau nej li ntawd. Nej twb pom pem tsev dawb, nag hmo los rau hnub no JD Vance thiab Donald Trump lawv pab xum pem, lawv npuaj teg qhuas ntxhias xwb. Vim li cas lawv luag tau thiab vim li cas lawv khov tau? Vim hais tias lawv tej lab tus txiv neej yawg ntawd los lawv ua dab tsi lawv cob coos rau kev noj kev haus nyiaj txiag hauv nws tsev neeg lauj na. Ces nws mam tawm los coj teb coj chaw, ces coj teb coj chaw mus rau qhov kev noj kev haus kev lag kev luam kev nplua nuj tib yam nkaus lauj na. Ces lawv tham tau lus thiab lawv npuaj teg yim taw tau yooj yim, nws tsis nyuaj na. Li koj thiab kuv peb qhov no no ces peb pab xum tsawg teg los xa xab nas xwb ne, peb pab xum tsawg teg los 18 xeem xwb ne, peb pab xum tsawg teg los tej zaum haus npias xwb ne. Nws zoo ntawd ne, sib ntsib thaum twg ces tsoo npias xwb ne, tsis tau yog kom no nej txhob haus, yeej meem haus los tau mas tab sis mas xaiv lub caij nyoog haus xwb na. Ces peb yuav tau los mus xyuas seb nim no uas peb yuav ua lag ua luam li cas rau yus tej lab tus tib neeg tej lab khub khuam, tej lab xeem neeg mus rau tej lab lub koom haum. Es peb sib ntsib thaum twg no ces peb nrhiav nyiaj txiag thiab nrhiav kev lag kev luam xwb na, mas peb thiaj nyob tau noj tau na. Kuv tus kheej kiag, tsis hais nyob hauv vaj hauv tsev, tsis hais nyob hauv YouTube nyob hauv Facebook no, yeej focus rau lag luam thiab kev noj kev haus, yeej tsa lub qhov muag ntsia seb nyob qhov twg puas muaj lwm txoj kev rau peb grow tau, peb los hlo tau. Txawm lub sij hawm kuv tsav tsheb taug kev thiab kuv caij nyoob hoom lossis yog kuv mus rau txawm teb chaws li nej pom kuv mus rau sab Asia no los yeej tsuas muaj tib tug xib xub es tuaj xwb, ntawd yog tus xib xub nyiaj txiag thiab kev lag kev luam tej yam zoo li no. Li kuv twb tham rau nej, cov neeg nplua nplua nuj nyob Amelikas teb no nws tsis yog nyob nyob Amelikas teb, zaum zaum Amelikas teb nws cia li nplua nuj. Nws yog lawv rov qab los xyuas nej cov neeg txom nyem, nws yog lawv rov qab los ncig peb cov teb chaws Asia thiab lwm lub sab ntuj na. Ces lawv mam li kawj qhuas khib tshiab tshiab ces lawv nqa lawv cov nim no uas thej xab dim thiab cov qhov khib uas lawv pom ntawd coj los mus phab thab nas rau lawv lub teb chaws. Ces tib ntsais muag xwb ces lawv muaj nyiaj thiab lawv nplua nuj tau vim lawv pom deb na. Ho yus ces yog yus nyob hauv lub qhov taub xwb ces koj tsuas paub koj lub ntiaj teb xwb. Koj tsis hnov ib lo lus txawj lus ntse sab nraud los rau koj tus kheej, ces yus hloov tsis tau. Ib sij 10 xyoo, ob sij 20 30 xyoo ces yus lub paj hlwb ruam lawm na. Ces ceev faj txhob pub yus lub paj hlwb raug txim li ntawd na. Tham txog qhov no ho tham ib los, ua tib neeg nyob mas txawm hais tias yus yuav txom nyem los txhob pub yus lub paj hlwb txom nyem na. Mas tes koj nyob hauv nkuaj kiag los tsuas yog lub cev nyob xwb, txhob pub koj lub paj hlwb raug txim nrog koj ua ke. Es zoo li no no mas koj thiaj li kaub nab thiab thiaj vam meej. Tseeb tiag lawm txoj kev ua neeg ces ua li hauj sam hais os, nyob phiaj phom xwb los kuj tau, tiam sis mas vim hais tias lub ntiaj teb no yuav tau muaj kev sib tw na, ces xaiv qhov sib tw zoo dua qhov phiaj phom. Ua li ntawd na es peb mam sib ntsib dua.